Пондар озий, вот тоьха, хелхар дан шаьш бахьана хӀоьтта. Говза верг вала юкъа, цӀий кхехкош, хьебекош, мехкарийн дегнаш оьцуш, хьайн оьзда хазахелхарийн гӀиллакх гайта тхуна. Орс тоъ, орс вай, бӀаьргаш бевлла ма дац вай, тхуна го бербина хьийзадо дегӀ, бухь бухуш когашца хӀиттайо кеп. Нохчийн хелхарийн хаза Ӏадат таханийн, селханийн хӀоттийла дац, иза долуш ду вай ваьш дага мел догӀу. ТӀаьхьара заманчохь гуш ду мотт бийцарехь, Ӏалашбарехь херо яьлла бохуш. Амма цунна тӀехь кхиъна кхин цхьа сингаттам бу юкъараллехь схьабахьаш. Синкъерамехь лело дезарг довш хилар. Хелхарийн бакъонаш, кхидолчу къаьмнийн хелхарех таръеш, эеш, маьттаза йогӀуш хилар. Хила ма-деззара муха хуьлу, я муха дара хьалха аьлла хаттар эцна арадевлира тхо цу балхах шайн дахар доьзна лелла хилла болу вай культурин белхалой болчу. Уггаре а хьалха, вайна сингаттам лаьттарг хӀун ду? Зуда яли, тов хӀотти, цхьа самукъадала меттиг билгалъели, хаза чоь юш, и хилам кертахь болчара синкъерам дӀахӀотти. Дехьа кӀентий, сехьа мехкарий. Тхьамда а билгалвели. Юкъаваьккхи жима стаг, юкъаяьккхи къона йоӀ. Хелхарийн чӀуг дӀайоли. Эццахь доьху и шадерриге а. Цу кӀанта дастаме дечу хелхарна, я йоӀ лелочунна, дӀа муххале а ца хьажалора цаьрга, царна юккъахь ма велира олуш тӀеволу цхьаболчара дечу хелхарна масал юьхь-дуьхьал ду. Берриге а сингаттам мичара схьаболу хаттаршлахь кегало вай. Бакъдолуш тӀаьхьарчу хенахь вай къоман лайнарг лар йоцуш ца дисна. Дагадаа гена бацара и тӀеман мур. 20 шарахь герга хиллачу хиламашкахь вай хелха дуьйш ца лелла, сададийна лелла. Делахь хӀета тахана кхин гена далале, хер далале юханехьа вай дендан ца гӀоьртича, гӀехь дерриг довр ду кегийчарна схьаэца хӀума а ца дуьсуш. Мотт боцуш, хелхар доцуш къам дисча, кхидӀа къам дан а дац. Вай Ӏадатехь вай хилац долуш ду хелхар муха ду. ЙоӀца оьзда хала валар. ЙоӀ хала яла йитар. И оьзда цуьнга гу баккхийтар. ХӀинца вайна хьагуш долу сурт, олий, хьераваьлларг санна ма маьӀне а хьоькхуш, шакарш етташ. Шакарш етташ сан хало вара даха ловзаргахь, шакарш еттар Ӏедал гӀалгӀазкхий хьадена. Цаьргара хьаэцна вай иза. Уьш вай муха бу, со царна вониг ала ца гӀерта, ну, цаьрга еттийти вай шакарш шайн ловзаргахь. А вай ловзаргахь хӀорш тоъ олуш хилла, оцу гӀалгӀаша ма ца олу шайн ловзаргахь хӀорш тоъ. Олий ца олу, цара шайниг леладо. ТӀаккха вай вешниг лело ца дийца. ТӀаккха вай иштта цӀена вай ловзар дӀахьош ца хилча, вай хӀун кхетош хилар ду кегийчара. Цара вукху вуьйцур ду. И долу долуш галдер ду, цӀандер ду. Оцунах вай хир деза. Нохчийн къоман даима а дозалла хилла лаьттина стагана хелха вала хаар. Цуьнан къаьсттина тидам тӀебохуьйтуш хилла. Даима эсана хьанал веш, оцуьнгара цуьнга доккхуш, халкъалахь дахош хилла цуьнан корматаллех ала дош. ЦӀе яхана хелхарчу олуш. Вайн дагабан гӀарабевлларш бу Дакашев Ваха, Дидигов Мухьаммад, Эсамбаев Махьмуд, кхиберш а. И дара олу бакъдолу хелхар, исбаьхьаллин поэзин хелхар. Цара ца сеттайора юха. ХӀай дадала церан, ма нехан бӀаьрг бузура царех. Ма самукъадаккхара цара нехан. И дешнаш дисна царех халкъалахь. Цара дӀаяьхьначу концерте нах юхабирзича, шаьш шайх дозалла дора олура шаьш нохчий хилар. Вайнах юкъе массо а саг дуьйхьана шен-шен амалехь волуш хала дуй. Ткъа и войза вайн век. А церан берш даиман и цхьа амал ме ца хуьлу церан, и хала осетин велахь, гуьржи велахь дуй. А вайн берш каждый человек по-своему волуш хилла, шен-шен амал хилла дуьйхьана, кхетий? И башхалла ю цу юкъе дуьйхьана. А любой ахь цхьа саг хьавеккхича дуьйхьана, халха волуш хилла, вайн дукха берш халха болуш хилла. А кхечу къаьмнийн ма бац иштта халха бала хууш бац, массо а дуьйхьана. Юха церан и цхьа амал, ми амал ца, ткъа вайн кеп яр дуьйхьана цхьа иштта хаза, хаза вала хаар, шен-шен амал хилла массо а стеган дуй хьуна. Тохара ловзар долуш, кхечахь долуш, и шена вала ца хууш верг волуш вацара хала хьуна тохара. И тӀе а вуьйде, хьо вала, хьо вала аьлча ме, и баккхийберш болчу тӀе, и жима волуш вацара вообще халкъ дуй хьуна, кхетий? ТӀаккха и шена ца хууш берш бовла, и тӀараш деза, и лелаш берш, и халкъ бан хууш бац, и нах тӀело тӀе. И куралла юкъа хетах суна хӀунда аьлча, мича-мичахь дуй хьуна, ва бохуш, и маьхьарш хьоькхуш дуй хьуна вай, и тӀараш деза, и хӀума лелош дуй хьуна, и хаза дац дуй хьуна, и оьздангалла, гӀиллакх цу тӀе догӀуш ма ду иза дерриг а дуй хьуна. А халхар муха-муха даш ма даций, и халхар хьайн гӀазкхаша олу вложить душу надо олий. ТӀаккха и хьайн карматар юй, ерриг оцу халхарна хьо тӀаьхьара волуш санна дуй хьуна, оццул дика вала везаш ву хьо халхо дуй, и хьайн оцу халхаро оьздангалла, гӀиллакх, гӀуллакх, ва дерриг а вайн чулацам болуш ду и халхар дуй, цо дӀагойтуш хьан къонахалла, доьналла, хьо хӀумма а ца хилар тӀело тӀе. Иштта хьан ма гой, хьо цхьа зударийн амалш тӀе цхьа пайда болуш, тӀаккха хӀумма а воцург ма хуьлу цунах, хуьлий? ТӀаккха иштта хьан гой, цундела ду халхар дуй хьуна. Хелхар кӀорга, литтар бахьана долуш, и довза лууш, дахо лууш, юханехьа хелхарийн тобанаш, похӀманаш юкъарлахь сий деш лелош бу. Кегийчаьрца денна жигара болх хуьлу дӀакхоьхьуш, яккхий мероприятеш еш. Лакхарчу мехахь и хилийта лууш. Дукха дерриг царна и оьшуш хилар билгалдолу муьлхха а синкъерам ловзаргахь кхеташонехь церан дакъа алсам лаца дезаш хилар. Хелхар вай дахаран хаза ю, вай оьмар ю, ша тайпа къамел ду адамо шен гонахьа долчунца деш долу. Со жима стаг волчу хенахь хиллачуьнан ойла йича, дуккха хийцамаш ма бу тахана берг. Хьалха синкъерамехь и синкъерам дӀакхоьхьуш волчу, и дика доьссина волчу дай, цхьа хьалхе йолу стаг, и дӀакхоьхьуш, харцахьа лелаш верг хуьлура боху, да, сан нехан той догӀу бохуш волу стаг, баш, и стаг, баш дика хеташ хуьлуш дацара нахана. ХӀинца синкъерамехь цхьа дукха даста мо хета суна, хӀума даста ма боху. ХӀунда аьлча цхьа бен доцуш, цхьа кегийчу нахана оцу веанчу йоӀана цхьа дог-ойла йолуш хилча, хаза, цхьа даггара цхьа безаман ойла йолуш веана велахь, цхьа духарца а даже, цхьа меттаза, коьртаза, цхьа я меш дӀакхесса кегий нах, спортивный цхьа хӀуманаш йохьний, оцаьрца халхарш до бохуш цхьа, юха тахана кегийчаьрга дукха хьолахь хуьлу и ши цхьа резинка ела цхьа жималлехь физкультура ю, спортехь дӀа и до ю, мачаш ю, вай цхьа товш ца хета. Суна эс базаршкахь, юххушка, дискашкахь хьаьжча, цхьацца Москва ловзарча зуда ялийначохь даьхна йолу дискашка хьаьжча, бӀаьрг тоьхча цигахь, кегий нах мелла а тӀедухар, духарца хаза товш бу, хьалабовларца, мехкарий мелла а жима вай тахана я коьрта хӀума тилларца делахь, иштта цхьа мелла а хецаме делахь, а цӀахь кхоъ-виъ цхьаьний хала вуьйраш, го-кх вайна, вала кхуьур волуш цунна. Ну, со жима стаг волуш, дацара и хӀума дац, и йоӀ кӀант хала долуш дела, оцу дерг ловзаро оцу кӀентан йоӀ сий деш, и хала волуш хилча цуьнан, доттагӀий белахь, кхин белахь. Цхьа лераме ца хетара, кхин хи шиш кхоккха вуьйш деш долу халхар, хӀунда аьлча и йоӀ цхьа хала ваьлла, и йоӀ дӀаяьллачул тӀаьхьа цунна некъ ца боьхкуш, и сеца а ца еш, и лаахь ца лаахь кхин дӀаяла еза аьлла хеташ долу хӀума а ца лелош, хуьлура вайнехан и хӀума. Тахана и яьлла, хала яьлла, яьллачул тӀаьхьа кхин йоӀ яккхар ша дара, и ловзар делахь, синкъерам белахь дӀакхоьхьуш нах хуьлура. Цу хенахь баккхий нах, хаза, тхьамдаллех охьаховший Ӏаш. Баккхий нах цхьа лераме нах охьаховший, цхьаъ-шиъ велахь, цу забаре хӀума лелош, жугӀаргаш хуьлура. Иштта тӀаккха хьаша да, кетӀахь соси лаьцна, мила ву те тӀевогӀуш волу стаг, хӀун ду, мила ду вогӀу, мичара ву аьлча, хьаша велахь, и хьаша хьавалой, ловзар делахь, сацадой, мохь тухий, иштта вай долчу хьаша ву веана, иштта дӀа а саиц, цигара ву олий, и баьрче воккхий, хьаша охьахаа вора, цуьнца лерам бора. Дукха хьалха заманера хабар-кост дисна вайн мацаллера кхаа бӀешарера хӀуманашна юкъахь цӀастегӀа йина статуэтка Нохчийчохь карийна аьлла. Цо билгалдо хелхар нохчийн ламастех хилар. Къам мел чӀогӀачу ирчу хьолехь хиларх, балано, гӀайгӀано Ӏовжорх, ловзарш дан а дина, лела а дина. ЦӀера арадаьхчи а, цӀа даьхчи а, шелонна мацаллен эгчи а, халкъ юханехьа гӀаттош, дендеш, кханенгахьа болу сатийсамаш лелийна. ХӀинца долу ловзаршкахь жимма осовремениться дан гӀерташ иштта и хӀумаш ду лелош. Суна бакъдерг аьлча, новкъа хета и, хӀунда аьлча вай къоман гӀиллакхашца, вай менталитетца догӀуш доцуш долу хӀумаш лелийча. Ца то, я дискотека хила еза, я нохчийн ловзар хила деза. Нохчийн ловзаргахь кӀант-йоӀ халха долуш, шен цхьа гӀиллакх ду цуьнан, хӀунда аьлча культура аьлча гӀиллакх бохург ма дай и. Ловзар юкъахь шен цхьа гӀиллакх ду лело дезаш. КӀант араволуш хенахь, йоӀ, хӀинца ахь со ца кхайкхинехьара йиш яцара бохуш санна, кийча Ӏан езаш яц, но тӀаккха а ша ила-била ловзар еана хилча, ша халха ер юй ма хаьа цунна. Цундела шен цхьа кечам лой йогӀуш йоӀ оцу ловзарга. Ша юкъе яьлча, хӀинца ас тидам бина, бакъдерг аьлча, сан цу ловзаршка хьоьжуш иштта башха самукъа ца долу, хӀунда аьлча сайн цигахь дуккха а сайн ца товш долу хӀумаш гу дела. Ну, тӀаккха сайн болх а иштта, некъ а сайн оцу хӀуманна тӀехь долу дела, наггахь хьажар хуьлу-кх сан. Цкъа хьажа-хьажна, чӀогӀа инзаре цецъяьллера со цу хӀуманах. КӀант араваьлла, йоӀ хьакхайкхина яьлла, уже хьала а эккхина, оцу, именно и кӀентий болчу агӀор дӀа а йодий, цу юкъа хьийзаш и хӀумаш леладо. Иза вай гӀиллакхцани категорически догӀуш хӀумаш дац уьш. ХӀунда аьлча зудабер кӀентаршна юкъе а хӀиттина хьуьйсуш, цкъа а товш хилла хӀума дац. ХӀунда аьлча сан ненан нана а хилла, сан марнана а хилла, сан, цара дуьйцуш, сайн балхаца, и сайн хаза интересно долу дела, ас хетта хӀиттина и дуккха хӀумаш. Цара олуш а хезна суна, зудабер мелла а нацӀаро хила декхар ду оцу божабершна юххера. А кӀанта шен накъосташна бохь бухуш, шен йоӀ гойтуш, и хӀума лелош хилла. Но тӀаккха юьхьанца кӀант араваьлча, оцу йоӀе хаза го боккхуьйтуш, цуьнга ша гайта а гойтуьйтуш, хьажал, ас йоккхуш йолу йоӀ иштта хаза а ю, оьзда а ю, цӀена а ю, гуттар хаза халха а йолий олий, оцу йоӀе шорта го, боккха го боккхуьйтуш хилла кӀант. ТӀаккха оцу йоӀаца шен цхьа къамел ма дай и халха волуш. Это в прямом смысле слова разговор. Къамел деш хилла оцу кӀанта шен халхарца. А и меттаза ваьлча, цо цхьа гӀиллакх ца догӀуш долу хӀумаш лелийча оцу халхар юкъахь, и йоӀ цхьа принижать еш санна хӀума ду, и догӀуш дац, и инзаре ирча хӀума ду. Оьзда кӀант ловзаре, ловзар дӀадоделча тӀаьхьакхочуш товш ву, ловзар юкъе даьлча дӀавоьдуш товш ву олуш дара нохчийн халкъахь. Ловзарш, хелхарш, воккха стаг волуш, кӀант волуш, синкъерамаш, сакъерарш, дог хаийтарш, захалонаш, мукъийтарш, дуьненан безам тӀелацарш, иза ша башхалла ю, шен бакъонаш йолуш. Ловзар ша тайпа базар ю, цига гӀолехь дерг бен гайта ца хьош. ГӀиллакх, оьздангалла, тархазалла, куц-кеп, духар кечвалар, лела хаар, дош ала вистхилар. Ша нахана а гайта, нах шега а хьажийта. ХӀета дан а ду и адам зерах, къийсавалар, гӀиллакх-гӀуллакх совдаккхарехь. Цунах чекхваьлларг лела хууш ву аьлла мухӀар хӀоттош хилла. Уьш оьшуш дац юкъе дӀадаха деза бохуш шийсаза дохуш, шайна цхьа бахьана хӀоттийна, лаам хир бу церан. Нагахь санна вай хьалха аьлларг цу синкъерамехь дан а долуш, и лера а лоьшуш хӀоттийна и делахь, вай дайша атта мах цу белхан хӀоттош хиллехь, лар йоцуш дайна хир дара кхидолу осал хӀуманаш ма-дарра. Стаг воцчу стагана тӀе вахча, стаг хуьлий цӀа вогӀу, стаг воцчу стагана тӀе вахча, пайда боцчий волий а вогӀу. Оцу дешнийн да хетарехь дукха дика а, вон а листина волчух тера ву. Цо гойту лууш лело йиш йоцуш хиллийла юкъараллехь. Вай хьалха саэмашкахь, ловзаршкахь, белхешкахь дона, и хелхарш, и цхьацца дона гӀош кхетарш хилла, тӀаккха дона и оха теллича дона, оха экспедиционный мероприятеш йина, хетта а хӀиттина дукхачу баккхийчу нахе, зударшка дона. Хьан дийцарехь, и хӀора ярташкахь, кӀошташкахь шен-шен цхьа амалш хилла кхин оцу хелхарийн. Цундела билггал бакъдолуш цхьа хӀума ду вайнехан массо а меттехь. Масала дона цхьа тхьамдийн цхьацца гӀиллакхаша я дона юкъавалар, хьалха вистхилар, иза цхьа иштта мелла дона, баш-башхалла делахь дона, и оьзда хелхаррий, оьзда леларрий массо а метташкахь дона цхьатера ду. ХӀунда аьлча хелхар иза стеган амал хилла ца Ӏаш, нохчочун амал хилийла шу. Масала дона, хелхарш дуккха ду, оьрсий ду, украинский, белорусский ду, церан хелхарш дона, церан амалш билгалйохуш хелхарш ду. Цигахь дона, масала, йоӀах куьг кхета тарло, куьг кхета мега церан, иштта дона цхьа мелла паргӀатонаш ю. ТӀаккха нохчийн хелхарехь дона, нохчийн хелхарехь, Кавказе хелхаре хилла ца Ӏаш, Кавказе хелхарехь наггахь дона, пхьарс хьалаца мегаш иштта хелхарш ду Кавказ къаьмнийн дона. Делахь вай нохчийн хелхар билгало хӀун ю аьлча, цигахь стаг къонах муха хила веза дона дуьненахь. Иштта оцу хелхарца дона хилуш хилла стаг дона. Цуьнан дона болар, шен къонахчун болар хилла, дегӀ дона, дегӀ латтош хилла, я и сеттош ца хилла, тӀаккха дона, я маьхьарехь ца хилла, иштта и стаг дона, тхьамданаша хьалха дона, инарла хиъначо дона, цхьа дастаме лелаш волу стаг, масала дона, цкъа хьалха дона, иштта ала а олийти дона, кхин юкъа ма вала ала олийти, нагахь санна и юкъа ца волуш, ца соцуш велахь дона, юкъа валахь дона, юкъа и дӀавоккхуш иштта меттигаш хилла хьалха дона. Шун юкъахь ваша воцуш, йиша а хила тарло шун. Йиша йоцуш, ваша а хила тарло шун. Цул совнаха, махкара воцу хьаша а хила тарло шун. И тидаме эца шайн де дацахь, шайн ловзар хьарам делаш олур бац цхьана заманчохь. Цу тайпа къамел дин синкъерам дӀахӀоттийначу кертахь осала хӀуманаш дийр дац. Массо а хӀуманна тӀехь масаллина хир ю и чоь, тов дӀадерзалц. Амма ша воьду меттиг ца евзаш волу къонах цӀахь Ӏийча а дац баш даккхийча. Духаро гойту хьан Ӏалашо. Меттаза кечвелла, багахь цизерка а йолуш, маларех кхеттина а волуш, нехан керта и ваханехь, ара и воккхур вац, делахь нехан даг тӀера вужург и хилар бакъдолуш ду. Нохчийн оцу йоӀа, кӀентан хелхар, иза дахар ду-кх, нохчийн дахар ду-кх, цигахь дона, данне а дона, ца тов-кх дона, вай дахарехь доцуш долу осалш ца тов цигахь. ЙоӀ духарца а ца тов, кӀент духарца а ца тов, церан леларехь а ца тов, церан боларца а ца тов, церан вовшийн хьажарехь а ца тов. ХӀунда аьлча вай ансамблашкахь шуна гина хир ду, йоӀ дона, хелха йолушехь бӀаьргаш охьа а бахийтар хаза, нехан санна оьзда ю-кх и йоӀ дона, цунна лела а хаьа, мичахь еза а хаьа дона, оцу кӀанта дӀайигначу дона, боху-боху, нагахь санна инарла тхьамдина тӀе йигахь, цигахь дона, са ца хаьа цунна, бӀаьргаш ю цуьнан ца хьаьжча, иштта цхьа нохчийн амалш ю-кх уьш дона. Стеган дегӀаца йолу унах цӀанал, духаран гайтам, леларан а, вахаран а хӀоттам къасторг ю оьздангалла. Вай лелочу гӀиллакхашна тӀе дӀайолош ю иза. Мел хаза духар дуьйхина велахь, оьздангаллица цхьаьнахошехь вацахь, сурт-сибат, куц-хьарам кховдийна лоруш хилла вайнаха. Дукха-дукха хьалха дуьйна, Ӏаламат чӀогӀа лелийна, дендина деана гӀиллакх-оьздангалла. ХӀунда аьлча цӀеначу тӀера бух боттаре хьесап а деш, сацам а хӀоттош кардина хилла хийла. Цаьрца херо а ца йолийча, уьш дендар дуьхьа къахьийгинарг, сий дарца лакхара тегӀане виллар дуьхьа гулам а беш, масалшкахь вахаве, ларъе декъа вилла бохуш, таханалц метта буьххьехь витина. Эсе дикачу агӀор барт хаттам байта. Цхьана бӀешар юккъехь мосуьйттаза доха дезна нохчийн къоман. Дегна дисинчара овгалаш лехьош, аре мел йо дӀай-схьа кхиссинчара дерзан куьйгаца яза, марсуьйла алу хаалуш, ла дезна харцонехь мел Ӏаьнчуьнга сатоха бохуш. 2000 хьалхара шо. Кхоччуш хьекъал, кхетам, майралла оьшуш, сибатех доьхна, яа-сискал йоцуш лелачу халкъе гӀиллакх-оьздангалла ма яйталаш бохуш кхайкхам бан. Шен къайре ю массо а хӀуманна. ТӀаьхь-тӀаьхьа бен цуьнан жамӀ дан ца ларе, мел кӀорге маьӀна долуш хилла цу дешнех. Кхийолчу пачхьалкхашна, кхидолчу къаьмнашна дозанал арахьа вай довза, вай оьздангалла йовза, тӀай духуш, гӀо дийр юйла хелхарийн, иллийн, эшарийн гӀортолаш. Цаьргахула тӀелаца атта хета. Кхета гӀурт, сипат кхуш, муьлхачу хӀаваъ ца доьӀуш дела къилбаседа къаьмнашна юкъера уггар декъаза къам. Мел хала дара тӀеман харцонехь вай дуйла хаийтар. Маршо хьанал хеташ, ларамаза тоьпах эрадиси, аьрзунах терра айдала а гӀерташ, айдала са а ца гуш, эшна дисина долу. Амма тоьий доьналла, юхане хьажа ницкъ ца биснехь а. Карби, кӀорггехь хьулбелла сатийсам. маршо езаш, гергарло дезаш, къоман даха лууш хилар. Нохчийн хелхар и стагера хьал хаар ду олуш ду вайнаха. Цуьнан болар, лела хаар, тӀе хӀума йохар, бал боккхуш ша хӀун лело деза хаар. Дукха хӀума дахь, бӀаьрг говза волчун, юкъаваьллачо дечу хелхарех лаьцна, мел жима дерриг схьахаало амалех. КӀантана хелхавала ца хаахь, уллехь гергарнаш хуьлу, цуьнан кхачам бацарш ца хууш дӀахьеха олий. ЙоӀана варас хуьлу, я улле яьлла накъост. Нохчийн хелхарийн оьздангалла хӀун ю, ца ларар ледарло а йолуш. Хелхар дечу хенахь кӀант ву бал дӀаболо безарг, йоӀ чекхбоккхуш ерг ю. Мел и гергара елахь а, цунах куьг кхетарх ларвала веза. Хьалха дуьйна шеца хӀоттийна низам тӀехь ду ша дерриге, луъ-лууш лелийча, иза хелхар ца хуьлу, татий гота хуьлу. Таханлерчу дийне кхаччалц гонахьа мел болчарна масал хилла схьадогӀуш ду вай, доьналлий тӀера хелхарш тӀедерзалц. Оцо ша ларийча, хӀокхо шех жоп делча, галвала хьехнарг сацо атта хир дара. Ойла йича, нохчийн къам ша башха низамехь ду. Арара институташ ца йохуш, доьзалера схьахилла дика а, вон а Ӏамор. Термин ницкъ бац юкъарло, цунна луш берг. Хьенех-минех кӀант аьлла, шен цӀе юьртахь, юьртара арахьаша а ца йожийта гӀехь дерг юхаоза дезаш баьхна. КхидӀа а хьекъал, кхетам хуьйла вай, лакхарчу тайхе дилла вешан гӀиллакх, оьздангалла.